Ka JNC Western Zone deilang wa ki dkhot ka JNC Laskeiñ Block Circle, hei yakhmat u President u Hamehi Bamon da lai hiar ki cha ka chnong Khatkasla wa Psiar, wow lai pait lai sali ya u surok wa dang siang rong thymme naduh Yingkeiñ Road Myntang, Tih Wieh Khatkasla, haduh Yingkeiñ Rjiang Psiar u wa jrong kamwa 4.8 kilometer, wei da buh ka mang poisa wa 4.57 klur. Ka seiñ da sngewnguh ka ya u MLA ka thaiñ u Nujorki Sungoh wa da leh chitom u wow pynyoh ya uni u surok kamwa da dawa ka seiñ. Ka seiñ da ong ko wa hadien wa da wan yachem ka seiñ wa u MLA ha ka 22 tarik u November 2024, wow dawa pynyoh surok cha kani ki thaiñ khappud, ka wym pu em yoh surok psiang wei u MLA ha kitu ki por da kular u ya ka seiñ wow chimkhia yeini i dawa ka seiñ. Ka seiñ da kyrpad ko leh ya u MLA wow nang leh bha chooh ya kini ki bru kiwa em cha thaiñ khappud, ha kiwa boon ki jait khamtam wow pynjrong chooh chooh ya u surok haduh wa poi Mulber. I na ka liang yong ka JNC Western Zone chirup wa ki Circle Block Laskeiñ, ne ka sngi hiar i cha kani ka chnong kawa em ha ka chnong Psiar, da lai jurip i uni u surok wa da chna thymme. Tæ kam u pynkynmoo ha u 4 tarik u November 2024, ka seiñ da lai chem ko wa u MLA Sohmukayaaw, u ma Nujorki Sungoh, dei dawa leh u pynyoh lane da kyrpad ya u pynyoh ya u surok u wa em cha kini ki thaw. Tæ kamtæ na ka liang u MLA, da ya klam hi tæ da ya tai neibynta ka jingbha ka jingmiat cha kani ka thaiñ. Tæ i na ka liang ka seiñ yong i leh sñiawkmen i chibun wa ha kini ki sngi wa katkam man katæ da sdang u siang rong u surok cha kini ki thaw. Tæ kamtæ na ka liang ka seiñ leh dap ko dei sñiawnguh ya u MLA cha kini ki thaw wa da pynyoh ya u surok wa jrong kamwa 5 kilometer. Tæ i sñiaw i mut e i ka jingsñiawnguh ya u MLA wa da pynsñiaw wa da ap u ya ka jingangnud yong ki paidbah, kamjooh ya ka jingangnud na ka seiñ ka yong i. Tæ i dap i da ka jingsñiawnguh hadooh kattæ kattæ neibynta wa da pynyoh ya u surok cheini wym jooh yoh mynnu mynnu ya u surok rong. Tæ ya uni u surok da tip i leh mut da sanction kamwa 4 klur 57 lak, ka jingjrong yong o leh da man kamwa 5 kilometer. Tæ kamtæ kyrpad i ya ki contractor kamwa da yoh cha uni u surok, kyrpad i contractor leh ki u pynkhih ki u pynkreh cha kani ka thaw. Sñiawbha ki u leh miat lane u kreh bha khnang wa u surok man u wa neh slem leini chakhmat man kam ka jingkyrkhu ya ki bru cha kani ka thaiñ. Tæ sñiawthooh iwa toh u surok man u skhiat u budlum yong ki paidbah. Lada hei khih hei khan lane u pynsuk khamtam ha ka kjut ki chitom neibynta u pynsuk i paidbah cha kani ka thaiñ. Tæ na ka liang yong i ban jur i chisien ya ki contractor u pynkreh ki dei miat dei bha kamwa da pynyoh da u MLA ya uni u surok cha kani ka thaw. Tæ kyrpad biang i leh mut chisien na u MLA yow luti u dang pynjrong chooh chooh ya u surok katkam wa man kattæ da poi uni u surok nadooh hi wa sdang nadooh na katai ka Yingkeiñ hadooh hi wa poi ha kani ka, hadooh hi wa poi ha ka chnong yong ka Muluber. Khublei chibun ya ka jingleh bha yong phi, u nang ye chooh chooh phi u wanrah ya ki ha ki bynta ki jingemkam ha kini ki thaw cha kini ki chnong.